Yes guys, Riverside Hotel koina ite likhi kena ase. Kiman bhuk lagi kena ase, Dimapur, Kohima aro Mon te journey kiman jun birai ase, bhuk lagi kena nibirabi. Etu kot ase koile tu, ite Nagaland check post, etu gate ase, etu laga osor te ase. Aro etu side kot ase koile tu, etu Nagaland aro Assam laga boundary aro bridge ase. Etu jaga, etu la side pra aise koile tu first te pa laga left side te ase. Aro Nagaland side pra aise koile tu, oh, tu welcome gate ase, etu par hoi kena niche te last jabi, etu gate par hua sat sat, ite Riverside Hotel koina ite ase. Room etu bitor te ase, apni khan ke olop slide dikhai dibo. Rati hua karne etia manu nai. Moi khan bi etu khulise koa karne aha ase. Moi khan karne bhat sabji sob arrange kuri na ase. Aro yate receive counter ase. Tai khan laga ki di ase. Ama eke logote sai kena gom pabo. Ama khan bhuk lage. Rasta journey te bira time te. Besi important Riverside Hotel koina kuntu Assam Nagaland laga boundary, kuntu bridge bana, etu bridge laga osor te hi Assam side te jaise koile Nagaland la gate opposite etu la osor te ase, right side te. Aro Assam side pra aise koile tu etu bridge par hoi kena left side te ekdam fresh pa wala etu la hotel ase. Hotel la naam tu Riverside Hotel koina sob available pabo. Chow, momo, bhat, aro parota, aro dry, ki ki, har kisim ase. Kobole, apni khan ki mange, apni khan ke ki lagi ase, ahibi, tai khan ke mangibi, pai jabo. Bisi bhuk lagi na nibirabi, specially journey te bira time te hotel kot ase, aro kot jaga te ki ase, ama khan na jane. To karne apni khan ke free information. Christmas laga age te shopping birabo, bhuk lagi na nibirabi. Aro Mon te ja time te, Dimapur Kohima ja time te, specially Dimapur ja time te bhat nakhai kena Mon pra bi enaka move kore. To bas tate rukhe, tate rukhi kena hi bhat kote khabo, nohole bi cha kote khabo koina bisi confuse hoi, ekbar duibar bira karne. To specially journey karne bira aji ekdam bhal inaugurate kuri dise aro ekdam special hotel khuli kena ase koina tate ahibi koina apni khan ke janai di ase. Yate bitor te jabole kam nai, bitor te tate bhat sat sob arrange kore aro bahar te yate comfortable kuri na bhat khabole eneka bhal jaga ekta paise koina apni khan ke etu janai di ase. Aro kot jaga ase koina olop apni khan ke koi dibo. Bishi bhal ase, taste ase koile tu muk te aro video show out nokuri kena apni khan kotha koa tu olop khushi nai etu karne. Maintenance tu aro etu items khan tu bishi bhal lagi na ase. Aji etia olop rati hoise, manu sob tai khan bi jabo koina pa karne he olop taratari hoi kena olop chari dia khan khabo karne collect kuri ana ase. Aro morning aro din karne tu bishi bhal arrange kuri na ase. To olop video ahi kena olop zoom kuri sabi. Yate guru mangso ase, aro bhat ase. I'm so sorry for that. Yate boil nai, kile etia over time ja karne tai khan banabole koa ase hoile bi nabanai thakibi koina etia bana nai. Aro yate enaka items tu ena ase. Aro apni khan ki demand kore etu pai jabo koina etu apni khan ke janai di ase. So khai kena apni khan ke mukbang dikha nisina bi lagibo. Kha khan tu apni khan dikhai thakibo. Enaka ase. Aro etu la hotel te ahibi koina apni khan ke invite kuribo karne video ena banai la ase. Aro journey te bira time te apni khan confuse kot ase ki ki koina bhuk lagi na nibirabo karne etu hi janai di ase. So next video karne subscribe kuri lobi aro ena apni khan ke information tu pai thakibo koina etu hi janai di ase. So guys, God bless you all. Bye bye.